Selamat pagi, salam sejahtera, apa kabar? Adakah Anda bersama-sama dengan PDPR hari ini? Adakah Anda bersama-sama dengan guru-guru online hari ini? Okey, saya harap, cikgu harap Anda bersama dengan PDPR hari ini ya. Dan cikgu tahu memang Anda merindukan guru-guru, suasana di sekolah, kawan-kawan, merindukan segala-galanya, Pada hari ini, sebelum tu saya memperkenalkan diri, saya Jinggo Lenis, guru bimbingan Anda di SK Tombovo, Dan saya memilih topik pada hari ini tentang gadget, penggunaan gadget di rumah dalam kehidupan seharian Anda. Adakah ya satu kebaikan dan satu keburukan, ya? Dan saya rasa Anda tahu, saya pun tahu, tapi kita cuba kupas sedikit sebanyak tentang penggunaan gadget ini, untuk penggunaan gadget ini ada kebaikannya, Kita tengok kiri kanan semua orang tengok kalkulator pun daripada handphone, tengok apa semua dari handphone, tengok share location semua dari handphone, betul tak? Kadang-kadang kita pergi rumah kawan, share location dulu, dan kita kawan tu kasih share location, barulah kita dapat dia punya location. Jadi ada kebaikan dia, kan? Inilah sikap-sikap kebaikan-kebaikan kita menggunakan gadget ini, telefon ini, jika digunakan dengan betul-betul. Penggunaan gadget ini dapat melatih sikap mental, yaitu sedia bersaing. Kadang-kadang kita main game, kan? Main game, dan apabila kita menang, ya kita menang. Tapi kalau kita kalah, kita kalah. Tetapi dalam keadaan pertandingan begini, kita sedia menerima kesan negatif penggunaan telepon, dan dalam telepon itu ada pertandingan, dan kita ada kesediaan mental untuk bersaing. Itu adalah kebaikan dia, penggunaan gadget dalam kehidupan seharian Anda. Kita cuba kupas tentang kesan-kesan negatif dia, penggunaan handphone dalam kehidupan seharian kita. Mengikut satu data yang cikgu ambil daripada Dr. Gary Small yang daripada University California, mengatakan penggunaan gadget ini terlalu tanpa ada pemeriksaan dari ibu bapa akan membuatkan seorang kanak-kanak itu obesity. Apa itu obesity? Obesity itu adalah badan jadi daripada 8 kg menjadi mungkin 15 kg, 10 kg. Padahal umur dia tidak sesuai. Ketika itu mungkin umur dia 12, dia punya berat mungkin sesuai macam 10 kg ke 9 kg ke. Maafkan cikgu kalau tersilap tentang weight ini. Dan mengikut dokter daripada University California ini, apabila penggunaan gadget tanpa ada penyelidikan daripada ibu bapa, seorang kanak-kanak itu akan menghadapi obesity. Apa yang obesity? Sambil tengok, sambil makan, sambil tengok, sambil makan, dan jadual makan dia tidak terjaga. Dia kerap makan, main, dan patut dia makan breakfast, sarapan pagi, tengah hari, dan petang ataupun malam. Tapi ini dia keep on makan, bom. Dan itu dia kesan negatif dia, obesity. Mau obesity? Dan apabila obesity, banyak penyakit yang akan datang kepada Anda. Contoh kencing manis, semua itu. Dan apabila kencing manis, kita akan injek oleh hospital dan insulin, injek. Dan apabila ada begini, kena luka sikit pun sudah tidak boleh bagus lagi. Dan selain daripada itu, satu lagi, yaitu ketagihan. Dan ketagihan ini mengikut dokter daripada University California ini dipanggil dopamin. Apa itu dopamin? DOPAMIN. Dopamin yang berlebihan. Apabila dopamin yang kelebihan ini, contohnya macam let's say lah, kita nampak kek, kan? Kita belum merasa kek itu, dan kita mau rasa kek itu. Apabila merasa kek itu, dan kita merasa sedap, dan kita mau lagi, dan kita mau lagi,
Dan kita mau lagi dan dopamin itu pun terhasil. Oke, anak-anak boleh melihat di Google dopamin. Apa itu dopamin? Apakah dia punya, macam mana dia terbentuk? Sebab kalau kita cakap sini sampai besok pun tidak habis nih. Sampai besok pun tidak habis. Jadi apabila dopamin ini akan terhasil, anak-anak ini akan ketagihan dengan gadget. Dan kalau tidak ada gadget, dia akan resah dan dia akan depres, dia akan stres, dia akan tertekan dan dia akan murung. Dan apabila dia akan murung dan dia pergi ke sekolah, dia akan murung saja. Sebab dia teringat akan gadget itu, gadget itu. Dan ini mengganggu cara kerja dia, mengganggu cara kerja seseorang kanak-kanak. Contoh macam seorang yang penagih dada itu disebabkan itu mereka ketagih apabila terhasil dopamin itu, dan hipotalamus itu yaitu yang mengatur mood dan emosi. Kalau mood bagus lah kan, mood jahat gitu. Oke. Hipotalamus itu akan terhasil, dan hipotalamus ini akan mengatur emosi dan mood kamu. Dan apabila tidak ada gadget ini, mood kamu tidak bagus. Bila mama suruh masak-masak, nantilah. Bila mama suruh cuci piring, nantilah. Semua nanti. Dan bila kita risik-risik dari mana nih? Ini semua daripada ketagihan itu. Oke, ketagihan. Dan kesan negatif dia lagi penggunaan gadget yang tanpa seliaan ibu bapa, yaitu kurang tumpuan. Oke, apa kurang tumpuan? Kadang-kadang bila di kelas, tumpukan tumpuan. Kita faham, tapi tidak tahu apa ini tumpuan. Fokus. Oke, apabila kurang tumpuan, patutkan kita di awal kanak-kanak tahap 1, tahap 2 lah. Kita perlu berkomunikasi, bercakap macam dulu, bercakap kurang. Dan apabila bercakap itu, kita melatih diri kita melalui percakapan itu. Dan apabila kita melatih diri kita melalui percakapan itu, kita akan dapat pandai petah bercakap. Itu kadang-kadang bila, ibu bapa nampak satu orang budak, petah bercakap kan. Kenapa ini satu mau makan pun cakap, saya mau makan air. Mau makan air, bukan makan air. Dia macam tidak pandai bercakap, sebab apa? Ibu bapa dan anak-anak itu tidak ada komunikasi. Dan apabila tidak ada komunikasi, anak-anak itu tidak dapat memahirkan diri melalui proses komunikasi itu. Dan ini betul-betul telah dibuat kajian oleh Persatuan Akademik Pediatrik San Francisco. Dan cikgu saya cakap begitu saja, tapi ini melalui kajian dokter-dokter yang cekap lah, yang mahir dalam bidang pediatrik ini. Okay? So, cikgu nak tanya, nak guna lagi gadget dalam kehidupan seharian? Boleh guna, tapi ada tempo waktunya, mungkin 4 jam, 5 jam enggak. Okay? Dan mengikut Dr. Gary Small lagi, iaitu pengarah pusat umur panjang di University California, apabila pertuturan ini tidak ada, ia menghalang interaksi dan mengganggu perkembangan kemahiran komunikasi normal pada kanak-kanak. Itu kadang-kadang anak-anak di sekolah ada yang diam, ya kan? Dia tidak pandai bertutur. Dan dalam pengalaman cikgu selama 30 tahun mengajar, adalah 1 orang, 2 orang kanak-kanak apabila masuk pergi prasekolah tidak pandai bertutur. Apabila masuk tahun 1 masih lagi diam saja. Itu pasal apa? Salah satu dia mungkin dia tidak dapat memahirkan diri dia untuk berkomunikasi. Coba kita bandingkan, mantau ada ibu bapa yang sedang duduk bersama dengan sesi ini. Ada ibu bapa yang terfikir, dulu kami main lumpur. Coba tengok ibu bapa sekarang, petah bercakap ke tidak, dan dia punya sistem imun bagus ke tidak. Kalau sekarang kan bila anak-anak kena hujan sikit, demam. Bila kena sikit, dia pandai. Bila kena suruh pergi ambil sayur di kebun, tidak pandai. Sebab semua interaksi ini tidak ada lagi, zero. Sifar. Dan mengikut Pertubuhan Kesehatan Sedunia WHO tahun 2014, telefon bimbit ini adalah satu
satu risiko sangat besar kerana pelepasan radiasinya. Kamu tahu apa itu radiasinya? Okey, cikgu kupas sedikit lah. Dulu ada satu telefon tahun 2000 lah, tahun 2000. Sangat kuat. Apabila kita bercakap di telefon itu, dia akan membingitkan telinga kita dan dia menyakitkan telinga kita. Dan apabila dilekatkan duit 1 sen atau 5 sen, dia akan melekat di sana. Dan itulah salah satu contoh dia lah, radiasi yang terdapat dalam telefon itu. Dan radiasi ini dalam telefon pada hari ini, bukan saya kasih takut-takut kamu bahwa telefon itu tidak bagus, tapi mesti ada kesedaran radiasi itu, radiasi dari telefon itu. Okey, contohnya dalam telefon anda tengok saya begitu. Dan bagaimana radiasi itu? Radiasi yang paling bahaya adalah kalau cikgu tidak X-ray. Kadang-kadang bila ibu bapa ataupun kakak kamu pergi X-ray, kamu akan nasi jauh-jauh kan? Kamu pergi sana ujung. Sebab apa? Radiasi itu. Okey, so itu yang dikatakan oleh WHO, Pertubuhan Kesehatan Sedunia 2014, telefon bimbit dan peranti tanpa wayar lain dianggap sebagai risiko. Wireless semua ini, peranti tanpa wayar. Okey. Dan salah satu lagi gangguan yaitu ADHD. Apa itu ADHD? Bukan AIDS, tapi ADHD. Kalau kamu pergi pediatrik, dorang tahu nih. Apa itu dokter? Apa itu ADHD? ADHD ini adalah Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ini akan membuatkan seorang kanak-kanak ke arah ini. Okay? Attention Deficit Hyperactivity Disorder adalah gangguan jangka panjang disebabkan perbezaan dalam perkembangan otak dan aktiviti otak. Okey. Dan boleh mempengaruhi prestasi kanak-kanak tersebut di sekolah, tingkah laku serta hubungan. Jadi ibu bapa yang bersama dengan saya, kenal pasti anak-anak, jangan biarkan mereka 9 jam menghadap telefon. Kadang-kadang apabila saya tengok di kedai makan, bukan orang lah, mungkin saya sendirilah, mungkin kan anak-anak bising kasih handphone terus diam. Tapi pada masa yang sama kita tidak terfikir jangka masa panjang bagaimanakah future anak-anak ini. Okey. Dan terdapat 3 ADHD ini, yaitu Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ada 3 mengikut pakar lah. Okay? Dan cikgu baca dia punya salah satu, yaitu hyperactive impulsif. Individu tersebut mengalami masalah hyperactive impulsif yang lebih dominan. Dan yang kedua, inattentive. Individu tersebut mengalami masalah untuk fokus yang lebih dominan. Okay? Kombinasi yang ketiga dan keempat, hyperactive dan impulsif dan inattentive. Kedua-dua dominan boleh diperhatikan dalam individu tersebut. Dari handphone saja, walaupun harga handphone itu 200-300, tapi dia memberikan kita satu impak yang sangat negatif lah. Tapi kalau ada penyelean daripada ibu bapa, saya rasa ini tidak akan berlaku. Okey, peranan ibu bapa adalah memantau penggunaan telefon ini. Okey, kerana kini penggunaan alat ini tidak dapat dielakkan lagi. Memang kita perlu, sangat perlu. Bukan cikgu cakap telefon jangan lagi guna. Nampak telefon terus buang, Jangan begitu. Kalau buang bagi cikgu. Okey. Kini penggunaan alat ini tidak dapat dielakkan lagi. Oleh itu, ibu bapa dan orang yang dewasa di sekitarnya perlu ada peranan yang penting dan jelas. Nampak saya anak-anak begitu, tanya berapa jam. Okey, berapa jam sudah kamu main? Okey, PDPR sudah siap ke tidak? Okey, contohnya pada umur ini, kosongnya 2 tahun, alat sebenarnya tidak penting berfungsi dan memberi kesan positif kepada mereka. Sebab pada umur 0-2 tahun mereka hanya mendengar mamanya bercakap. Macam mama. Anak-anak pun bercakap mama. Dan dia belajar daripada si ibu itu. Okey? Adakah anak-anak yang baru keluar, baru lahir, saya mau pergi main bola? Tidak ada. Dia hanya belajar daripada si ibu. Okey? Dan dia hanya menyentuh tangan si ibu. Menyentuh dan mama. Dia merasa menyentuh, menghidup, itu semua. Dan
Untuk alat-alat tidak berapa penting, tidak sangat penting untuk anak-anak ini. Oke. Dan walau bagaimanapun, jika keadaan tidak mungkin dan anak terdedah kepada media screen elektronik, ibu bapa mesti dapat membantu agar tidak berlaku penyalahgunaan gadget dan memberi kesan negatif kepada anak-anak. Oke. Itu saja. Dan petua-petua berikut adalah petua-petua untuk membantu anak-anak menggunakan alat telepon pintar ataupun gadget dalam masa yang singkat. Oke. Anak-anak yang menggunakan alat pada usia ini, kanak-kanak lah, 0 hingga sebelum prasekolah begitu, 5 hingga 30 menit dengan intensity 1 hingga 2 kali sehari. Ini dokter cakap dari University Francisco. Cikgu cek semua reference dia. Cikgu tidak cakap secara rambang, tapi berdasarkan fakta kajian yang telah dibuat. Okay? 5 hingga 30 menit sahaja cukup. Itu pun ibu bapa ada bersama dengan mereka dan mereka having fun. Yes, and then ibu bapa perlu pandai gradually, perlahan-lahan untuk kasih dismiss itu sesi. Okey, lepas ini kita mandi ya. Okey. So, anak-anak itu bukan dia fokus kepada handphone. Next, esok dia, Daddy, Mami, kita main lagi telefon, kita main lagi game, boleh. Bukan dia mau main game, tapi dia mau sama-sama dengan ibu bapa itu, dan selepas itu dia having fun, dia rela untuk pergi mandi. Habis kadang-kadang bila kita fikir anak pergi mandi nanti, sebab mereka tidak ada having fun. Mereka dengar arahan saja, command and do macam askar. Itulah askar nak panggil komando ni command and do, arah dan buat. Okay? Mereka tidak suka, anak-anak pada hari ini tidak suka command and do. Okay? Dan lagi banyak kandungan yang tidak sesuai untuk anak-anak, supaya kebijaksanaan ibu bapa diperlukan. Jangan biarkan anak menggunakan alat di ruang pribadi sahaja. Okay, pastikan anak-anak ada kebijaksanaan, ibu bapa ada kebijaksanaan. Jangan biar mereka di bilik. Kalau mereka ada komputer, PC, macam ada satu student cikgu atau minggu lalu cikgu buat Google Meet bersama pelajar-pelajar, pelajar ini berada di ruang tamu. Very good. Jangan berada di bilik tidur masing-masing. Sebab dalam bilik tidur itu apabila mereka tekan dan pop up ads semua itu masuk dan kita tidak tahu apa ads, dan mereka akan tekan dan sangat bahaya. Okay? Pastikan kedudukan anak bermain atau menggunakan alat betul dengan jangka masa dan jarak pandang yang betul. Mana yang betul? Kalau kamu tengok di mana-mana YouTube lah kan, bila terlampau dekat, ini mata letih dan cecair di dalam tu. Dan kadang-kadang bila sudah serius, otak itu, neuro tu tidak dapat mengawal lagi pergerakan ini mata, dan kadang-kadang mata kita begini, goyang. Itu kadang-kadang tangan gini. Kita tengok di YouTube tu kan, sebab otak tidak dapat berkomunikasi lagi dengan tubuh badan kita, dan gitu untuk mengawal. Okay? Dan jangan biarkan mereka menggunakan telefon pintar, gadget dalam keadaan gelap, di bawah sinar matahari. Kadang-kadang saya pun bila tengok di atas matahari, sangat. Karena lagi cikgu ni mau 50 sudah, mau pakai spek sudah. Jadi cikgu reduce kawasan gelap dan kawasan matahari. Okay? So, last kali, berapa minit sudah? Galakan anak-anak bermain di luar rumah. Tapi bukan waktu PKP ini. Jangan main di luar sana. Main di ruang tamu, di bawah kulung kah, ataupun di tangga kah. Jangan keluar dari kawasan rumah lah. Yang faham maksud cikgu kan? Bukan cikgu suruh kamu bermain-main di luar tu, di sana, di padang bola. Cikgu jinggol suruh main di bola sepak di padang. Karena tangkap cikgu, kamu nak kasihan. Cikgu kena tangkap. Okey. Kamu bermainlah di ruang tamu, main dengan mama bapa, main chess, main dam kah, apakah, okay? Supaya dapat mengalihkan perhatian, fokus kamu kepada gadget itu, okay? Dan
last kali nasihat cikgu kepada Anda semua, kepada ibu bapa, bukan saya menunjuk pandai, tapi kita bersama-sama sharing. Saya pun ada 6 orang anak, tuan-tuan pun ada beberapa cahaya mata, dan adik-adik pun berada bersama dengan cikgu sekarang. Pastikan, lihat ini, semakin tinggi keperluan untuk menggunakan alat, mesti disertai dengan kemampuan untuk menguasai gadget itu sendiri. Kuasai gadget itu sendiri supaya kita tidak alpa dan kita tidak terjerumus kepada kesan-kesan negatif. Dan sekali lagi, cikgu bukan cakap gadget itu adalah satu keburukan, tapi dia ada pro and kontra. Dan bagi diri cikgu berkongsi bersama dengan kamu dan terpulang kepada kamu untuk menyatakan di mana kamu berada. Sama kamu teruskan dengan gadget, ataupun kamu dengan penilaian ibu bapa, ataupun dengan jadwal penggunaan gadget itu sendiri. So itu saja daripada cikgu. Salam PKP untuk semua. Kita jaga kita, dan saya harap kita akan berjumpa sedikit masa saja lagi, dan cikgu pun merindui kamu anak-anak. Sekian dan terima kasih dari saya, Jinggolianus, Unit Bimbingan Konseling SK Tombovo 2021. Sekian.